Letter A. B. Letter B. B. C. Letter C. C. D. Letter D. E. Letter E. E. F. Orange F. G. Letter G. H. It's green H. I. Green I. I. J. Blue J. K. Letter K. L. Letter L. L. M. Purple M. N. Brown N. O. Letter O. P. Red P. Q. Orange Q. R. Yellow R. S. Green S. T. Letter T. U. Blue U. V. Purple V. W. Letter W. X. Orange X. Y. Blue Y. Z. Letter Z.
Today we learned A to Z. Oh, great. C. Hello, Mr. C. C. It's a letter C. Can you say like this? C. C. Oh, nice. R. R. It's a letter R. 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 Y. Letter Y. Y. Bye bye, letter Y. T. It's a letter T. T. Can you say like this? T. Oh, nice. H. Letter H. H. Letter H. U. Letter U. Can you say like this? U. Oh, great. And next, O. It's a letter I. I. Letter I. And now this a letter O. O. Can you say like this? O. Great. Letter J. J. Letter J. J. Now next, it's a letter X. X. Can you say like this? X. Oh, great. Now next, it's a letter L. Okay? L. It's a letter D. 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 It's a letter W. W. Letter W. W. Q. Letter Q. Q. Can you say like this? Q. Nice. Letter F. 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 V. Letter V. V. Letter N. N. Letter N. G. Letter G. G. B. Letter B. B. K. Letter K. K. A. Letter A. A. S. S. Letter S. P. Letter P. P. E. Letter E. E. Z. Letter Z. Z. M. Letter M. M.